Abu Ammar Jununi ekzon bafer beta, Islamer dhondo háte loiyé, Hozorot Khaled bin Walidor moton gese. Ajke Bangladece cikitsar zonno gese, musolman hoiye apnara, na, na, ek musolman. Apnara kemon musolman? Musolman hoiye arek musolmanore saájjo korte paren na Bangladece? Hé, musolman hoiye arek musolmanore saájjo korte paren na? Apni kemon musolman hoiyecen Bangladece? Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnore Romzan mubarek. Aijja 28 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá aigílam boi onorar muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aziyar hóbor óibode giyóide hailla e Butidong townor mazé Mog bagir zennúa lidar asé, Tueme Nang, Tueme Nang accíl. Héte hotábattára hoiyé Arkanor mazé zedún koum ókkol, zat ókkol asé, iínor babote. Héçe Ruáingar babote ki hoiyé, aziya añára saiyúm híyan. Kessú din age Bangladecór muhájer kemor mazé Dhaktor Yunus cóñ, UN or sekretari cóñ sófor goijjíl de híyan mazé Dhaktor Yunuse hoóilde, Ruáingare aiyér de bosór, Id aite aite Arkanor mazé, zar decór mazé te, zar góror mazé te Id gorí faribó, héen hoiyóre kessú hotá hoóilde, yíanor babote Tueme Nang Butidong townor mazé aiccé giyóide hailla. Tóile híte aiyóre ki hoiyé de yían añára sáf sáf gorí buzí fán gorí onoráre hoiyúm. Tóile ar hoiyúm de uggúa Bangladecítta báiye, onoráre aññí taitel hísabe muúntu ekkaná gorí bidiyó bidiyó háiyi de. Ibá uggúa Bangladecítta báiye Bangladecór hókumotóre ar pablikore ki hoiyé, yían onorá fúinno héen hoilé gañr kecódde uwá zaibói. Duniyar mazé musúlman aijjó zinda asé, sóiyir hotá hoiyá aijjó zinda asé de yían añára dahá zar. Hás gorí báiye ibáre hotá no fúnaite onoráre dilottún salam gorí aññí. Age onoráre Ruáingar hálotor babote kessú hoói félai. E Butidong townor mazé Tueme Nang aiccé de híte ki hoiyé de onorá ekkaná gorí aññí onoráre dhákottún zennúa Mongdu Daily News asé híbattún fous yían lekí aiccé de yían onoráre aññí dhákottú di. Añárar uggúa mastor báiye hotáganoré bicí cúndor gorí buzái diyé. Aññí onoráre híyan nam fúnaiyum. Fore zaiyóre aññí kessú hotá yó hoiyúm, ar dhóki thíyanor babote hoiyúm. Age onorá Tueme Nang héçe giyé de kiyólla ar Mog zati iínoré ki hoiyé yían onorá ekkaná gorí fúni só. Fous yíanor mazé hoódde, héndilla de asé, Me macór de asé, 26 tarikór din, Me macór 26 tarikór din de asé, zibá niki Butidongor mazé de asé, Mog bagir hátiyar dóriya de asé, bagir góñsong asé, Tueme Nang. Tueme Nang nize bade de asé, Butidongor mazé, Me macór 26 tarikór din de asé, Butidongor mazé foóñssi. Foóñsi bade, héndilla tará doóñr doóñr Mog bagir de asé, tebbain góñsong ókkolé de asé ki, mili bade uggúa de asé mitin goijjé. Mitin híbar mazé de asé, uggúa de asé biccác gorí fare de héndilla de asé, maincé de asé hóbor yían 26 tarikór din zanai di. Mitin híbar mazé de asé, boicco Tueme Nang hoóde híte de asé, foóñsi bade, mitin híbar mazé directly hoiyé de hondilla, Ruáingar héte bara de asé, kessú hotábattir hoiyé de hér bútore, hoóde Ruáinga hoóde hín de asé, Bangladecór hoóde musolman, ki lekké de? ရိုဟင်ဂျာတွေဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် မွတ်စလင်တွေဟု ဆိုကာ မွတ်စလင်တွေ နေရပ်ပြန်နိုင်ရေးအတွက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရ ကြိုးပမ်းမှုသမျှကို ငြင်းဆိုရန် အားလုံး တညီတညွတ် အသံထွက်ရန် အရေးကြီးကြောင်း ရိုဟင်ဂျာတွေ ပြန်မည့်ကိစ္စကို အမြန် ပယ်ဖျက်ရန် တာဝန်ယူရမည်ဟု ညွှန်ကြားချက် Ki hoiyé de, mani, ziín niki Bangladecór hé sairor mazé musolman asé, ínte dóka dibo niki añára Ruáinga ókkol, híin Bangladecór musolman. Hítara honó hálotor mazé de asé, zibá niki Bangladecór hókumote de asé, wafesi goríbo de híyan honódin kamiyabi óito nodibó. Hoiyé don, Bangladecór hékula asé de íba de asé, Bangladecór híin, Bangladecór musolman. Toi híine de asé, honóttor mazé de asé, Arkanor mazé de asé, góli aái nofaribó, héndilla góli nuaibólla buli de asé, tuáñra beggúnottún de asé, awaz tulá foribó. no? Ín de asé Bangladecor hókumote ziyán niki kucíc gorér taráre wafesi goríbolla, yián kamiyabi no óibolla buli de asé tuáñra beggúne din abas tula foribó, abas tulóno zoruri. Hone hoiyé de, Boicó Tominain, zibá niki bagi Tominain asé. Yián óilde ítar muacára. Tolottún aró lekí, héndilla de asé, tolottún aró lekí de héndilla musolmanor hóde bolbola neja song zibá niki border asé, border mazé musolmanor hóde hátiyar doriyar bolbola bari zaiboi. Muúnti tuáñrattún iín ókkol beggúnottún húciyari táa foribó. Héndilla honókkan ala zala goittí, tuáñrattún neze fain ziín asé híinor mazé tuáñrattún húciyari táa foribó. Ére luñcuri ókkol aró ték gorí de asé, bec gorí Mog bagi dibolla buli de asé, tará program yiánor mazé de asé, hotá iín ókkol solai. Tolottún aró lekí, héndilla de asé, aiyédde thaim ibár mazé de asé, Arkanor mazé de asé, luñcuri hódiba beca beci, luñcuri hódiba beca beci zoruri. Ar dhoóñr ekkán mosibot muúnti de asé, luñcurilla buli de asé, muúnti aái fori táke. Kessú thaimor bútore Butidong adde Mondhúr mazé de asé, beca beci soktok sáte de asé, larái ókkol lokcá goijjé de, héndilla thaimor mazé yó de asé, héndilla de asé, muúmikká tará din añárar musolman Rohingyar hátiyar dóijje de híin loi mukabala rong sain beca beci goríbar asé buli yó tará suni fibar mazé hoiyé. Tóile yiánor mazé ekkán hotá sual aiyé de kiyén hoilé, Mog bagir zibá niki Tominain asé, íte cówa giyé de. Cówa zai Bangladecor Rohingya ziín niki asé, Rohingya refugee ókkol wafesi goríbolla zibá asé Bangladecor hókumote plan goijjé, plan gorér dec duniyar loi mili baade. Itará yián kamiyabi no óibolla buli asé, beggúnore abas tulíbolla dawot donor yiánor maksod óilde kiyén hoilé, honó ottót foijjonto e Rohingyare wafesi no gorón, no gorí baade, honó ottót Arkan yián cánti no óibo de yián dec duniyar maincé cúndor gorí yián zani fare. Ar itará de asé wafes Rohingya hín lonor mazé de asé tará peca goríbolla buli de asé, beggúnore abas tulíbolla buli hoódde kiyólla, mani aró de asé, mamala Rohingyar yián de asé aró muúnti joldi ti joldi no ói baade lamba thaim deri félai dibolla buli de asé, hétara de asé héndilla decót, Butidong adde Mondhúr mazé asé de maincóre tará de asé íba lifoni dibolla buli giyé de. Toi tará enná no hoi fare de ki, zodi ki Rohingyare de asé hítara zodi mojburan wafesi no gorédde héen óite gile, Bangladecor hókumote Rohingyar ziín niki hátiyar dóijje fati asé, iínore sáñt di bútor gua hámoká itaráre baijja faibó de yián de asé, taráttú uggúa dor foida óiye. Taráttú uggúa dor foida óiye de ki, Bangladecor hókumote hámoká manúic iín zodi Mog bagir support no gorér, Rohingya refugee iínore support no gorér hoilé, Bangladecor hókumote óito fare tará musolman hísabe taráre bol di baade ere accímba goríbolla buli de asé, héndilla bagi fati ókkol tará golai dit fare, héen hoiyé don, yaludi tará cútin kakui gorédde, héndilla óito mone hoór. Endilla óile añárattú buzá foredde ki, zedún niki kuna beguna Rohingya ókkol asó, báiyain, aijjó foijjonto Mog bagir dilor mazé hoddúr hásorot, hoddúr añárálla Rohingyalla báfa asé hoddé híyan, onora itarár hotár bútottu lot faa za. E thaimot foijjonto zodi añára Rohingya ek ói no fari de héen óite gile, honó halotot añára mumkin añára rait faiyum de híyanot biccác nái. Yíanolla buli de asé, ze zentú fare héntu, ze honó uggúa Rohingya ze ziyót asé híyan mazé, beggúnottí teñi teñi saille ñiñu mu dil fadai gorí, mumkin nizor hókolla nizottú tíya foribó. Jahad, fastik añárar musolmanolla kaim goijjé de jahad. Añárattún jahad gorá foribó, siyasi politik loi sola foribó. Ehón Mogor dilor mazé api awad asé, taráttún dilor mazé aiccé de ki, Rohingyar iín, ziín refugee asé, taráttú híinolla kaim goittó mone yó no hoór, ar kaim no goillé yó dec bidecor sap loi, héndilla de asé Bangladecor hé saidottún Rohingya hátiyar dóijje party ókkolore bol di, hámoká tará táibboi goríbo de híyanore tará Mog ókkole ki gorér, dorar. Yián no óibar agottú tará zaga zaga zai don mitin gorí, luñcuri ókkol abiya waica gorí di, taráre tará húciyari banai de híyano, bus yiánottún de asé añára lesson yián loi faijjí buli hoitó mone hoó. Mottor hottún discuss eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya, hás gorí onora añár fuañre táki ri hóbor gun fúnodde híanolla, Arkanor muhábbot ola báiyain ókkol. Etará Mog bagiye zenin hotá ókkol hoiyé, iínottún añára diyán hotáre loi ekkán hotá óilde, aijjó Mog terrorist iíne Arkanore dohól gorí felaiyé, beci issá 100 mazé 90% foijjonto tará dohól gorí felaiyé de hásá. Tarár dilor bútore aijjó dhor uán táigiyói Ruáingga mujahéd ókkolore tará maribó de hían. Tará hían fúl zane de, Ruáinggar átiyar dóri de dhai zedún asé, etará eddine eddin eggúa óiyori taráre hámaka maribó de hían tará garanti di hoi fare. Tóile tará híanor mazé ki goijjé? Bangladecór bordar óite ar Indiyar bordar, Arkane zetó decór bordar ókkol faiyé, iínor mazé tarár fous ókkol barái dibolla hoiyóre rikuwes goijjé Tui Min Aing e. Tóile añára ettefak kiyá ói no farir? Añárattún añára ettefak óiyum hénkoi, tará dhorar hénkoile. Giyó de bosóror 12 macór 25 tarikké ettefak óiya eggúa obinoi goijjíla de, Ruáinggar tonzim ókkol beggún mili. Ibár mazé hoddún Arkanor Mog bagi iíne hondilla gorí dhorail. Tóile añára ettefak ói no fari, bolke añárar sóiyi mujahéd zennó asé hénno fúrai felaibolla kucícor mazé accílam. Añára ettefakor sónna dóri óri. Tóile mor báiyain, añárattún ek lombor part buzá óilde hían. Tóile tará aró kiyólla dhorar hénkoile, dece bidece hás gorí tará Bangladecór óite ar oinno oinno dec ókkolor óite tará dhorar. Tará zodi ke Arkanor mazé Ruáingga iínore Moge óile mani no loi hénkoile, tarár uore bodda musibot aibo, dece bidece tará añárar musolman ókkolor mujahéd ókkolore modot gorí taráre mara baibo buli tará dhorar de honó. Modot goríbo de no saiyó. Modot Ruáingga zati iínore zodi ke ektal diyóre oindóra di fura de félaiye hénkoile duniyar 57ta musolman dec asé de iíne cók hári táibo, añára no dekí de hénkoi. Aijja 9 bosóror mazé kessú no deké hénkoile ki ya baade dekíbo niki? Bilkúl no dekíbo. Tóile toóu híanore Mog ókkole dhorar hénkoito saidde. Ar dui lombor partor mazé hotá óilde, zennó Dhaktor Yunus sáfe de asé, Ruáinggare ek bosóror bútore wafes gorí dibo hoiyé, Mog loi óile eggúa óiyori, óite fare Bangladecór hókumote Tui Min Aing loiyóre kessú hotábattára hoiyé de óibo, tará no mone de óit fare, añár buzá motabek. Yiánor mazé te pablik ókkolore ki hoiyé de, tuáñra beggúne hortal goró, ziniscen goró, añára Bangla zenin musolman ókkol asé, Ruáingga, Bangli musolman zenin asé, iínore añára wafes Arkanor mazé ainto no sai, añára híinore no sai, añára híinore no loiyum. Hénkoire taráre hortal goittó, cíañder dekíba, 26 tarikor mazé zodi ke te hotá íba boyan goijjé hénkoile dui ek dinor bútore tará hortal goríbo Arkanor bútore. Ruáinggare no sai hénkoi. Zennó Dhaktor Yunus sáfe añáráre Arkanor mazé dibo hoiyé de yíanor mazé híte yián gorá bailó de tará ki hotá no mone de óibo, etálla ya pablik zodi ke hortal gorédde óile Ruáingga héçe zai faribó né? No faribó. Ar Ruáingga de fidha hoiyar dhai, añí nize fidha hoiyar dhai. Uggúa Bangladecór maincé hoil fán, houwa Mog bagi asé, houwa Mog asé, Bouddho dórmo mano yá, añára Ruáingga 14 lak beggúne tuáñra larái no goró, tuáñra dái kiyá? Endilla kessú hotá hoil. Tóile añáráre óde tará zodi Arkanor mazé pablik ziín asé, iíne ziniscen, hortal gorér hénkoile, añárattún wafes zana foribó, añáráre yar age tuáñra Mogor héçe no zaiyó, Moge lizailé hénkoile am. Moge to no nizaibo yala añáráre. Halot mumkin héndilla dahá zar. Acá gorí de añár dece bidece zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, onora fottí ezzone dua goríba, añárar Ruáinggar mamelagan toratori toratori hól ói zagói fán. Tóile báiyain, ehón aiyí onoráre foóila cúrur mazé ekkán thaithel dahái diba. Thaithelor mazé de asé, manúic híba de asé kessú Bangladecór hókumotóre ar pablikóre kessú hotá hoiyé, híbar nizossó hotá. Onoráre aññí báibar hotágan ekkána gorí fúnai. Onoráttu fottí ezzonottún gar kacót de wá zaibo, fottí ezzonottún fúna foré de hotá. Tóile aññí báibar hotáganoré cúru gorí, onorá fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ভাই, বিশেষ কি বলবো, আমি মুসলমান ভাইদেরকে, বাংলাদেশ এবং রোহিঙ্গা জাতিদেরকে, আমাদের বাংলা ভাষাভাষী যারা আছে পাশাপাশি, কলিকাতা, বাংলাদেশে যারা বাংলা ভাষায় কথা বলতেছে সারা পৃথিবীতে, এখন আফ্রিকাতে আমার একটা দেশ আছে বাংলা ভাষায় কথা বলতেছে, সবাইকে জানাই দিচ্ছি। আমি ভাই একটি কথা বলতে চাইছি। আমি মাননীয় বাংলাদেশের যারা প্রধান উপদেষ্টা আছেন, মাননীয় ডক্টর ইউনূস স্যার এবং প্রধান উপদেষ্টা যারা যারা আছেন, সবাইকে জানাই দিচ্ছি, সবাই একটু মানে কাইন্ডলি আল্লাহর ওয়াস্তে ভালো করে একটু শুনিয়ে, যেহেতু আমার ক্যামেরাটা খারাপ হয়ে গেছে, মোবাইলটা খারাপ হয়ে গেছে, গরিব মানুষ মোবাইল কিনতে পারি না, কিন্তু গরিব মানুষের দোয়াটা আল্লাহর কাছে কবুল হয়, আমি 100 100, আমরা কিন্তু দোয়া করি। যেমন আমি সংক্ষেপে দুইটা কথা বলি। একটা হলো আফগানিস্তানের যেটা প্রেসিডেন্ট আছে, বর্তমান প্রেসিডেন্ট, সারা বিশ্বের ভিতরে ইসলামের নম্বর ওয়ান নাম করে দিছে। উনি এক সময় কিন্তু লাথি বিছা খাইছে পাকিস্তানে, যারও সন্তান ওদেরকে দেবো। ওরা ধরে অনেক অত্যাচার করছিল আফগানিস্তান তালেবান হইয়া, জেলখানা দিয়া ওকে আবার রাজা হয়ে গেছে, আলহামদুলিল্লাহ, মুসলমানের শ্রেষ্ঠ বীর পুরুষ হয়েছে। এই ধরুন আবার আরেকটা আছে ইয়াসির আরফা, আরেকটা আছে গাদ্দাফি, আর এই ধরনের বিভিন্ন ধরনের আছে। আপনারা ভাই ভুলে যাইয়েন না, ডক্টর ইউনূস স্যার, আপনাকে কত অত্যাচার করছে, কত লাঞ্ছিত করছে, কত গালাগালি করছে। ও আপনি গ্রামীণ ব্যাংকের প্রতিষ্ঠাতা, সুদখোর, এই সুর, কত রকম কথা বলে লাস্টে আপনাকে দেশের রাজা হয়ে আমরা দেখতে পারছি, আলহামদুলিল্লাহ। এটার জন্য আলহামদুলিল্লাহ, যাকে নিন্দা করে, যাদেরকে শাস্তি দিই, যাদেরকে লাথি মারি, তাকে আবার রাজা বানাই, তাকে বাপ ডাকাই, মাকে দিই, তাই না? আমার দেশে কিন্তু যারও সন্তান যেতুগুলি আছে, রোহিঙ্গাদের বিরুদ্ধে কথা বলতেছে, মুসলমানদের বিরুদ্ধে। আরে মগ জাতি যারা, মগ চুদাদের বিরুদ্ধে পক্ষে আছে, রোহিঙ্গা, এই যে যাদেরকে জায়গা দিচ্ছেন, ক্যাম্পে যাদেরকে জায়গা দিচ্ছেন, কুত্তার বাচ্চা রোহিঙ্গা কতগুলি আছে, কুত্তার বাচ্চা নালায়েক কতগুলি আছে। আবু আম্মার জুনুনি একদম বাপের বেটা ইসলামের দ্বন্দ্ব হাতে নিয়েছে, হযরত খালেদ বিন ওয়ালিদের মতন গেছে। আজকে বাংলাদেশে চিকিৎসার জন্য গেছে, মুসলমান হয়ে আপনারা নালায়েক মুসলমান। আপনারা কেমন মুসলমান? মুসলমান হয়ে আরেক মুসলমানের সাহায্য করতে পারেন না বাংলাদেশে? হ্যাঁ, মুসলমান হয়ে আরেক মুসলমানের সাহায্য করতে পারেন না? আপনি কেমন মুসলমান হয়েছেন বাংলাদেশের? আপনারা বাংলাদেশি কেমন মুসলমান হয়েছেন? أخي المسلمون في آسيا، أخي المسلمون في أفريقيا. আমি 1990 সালে একটা সঙ্গীত গাইছিলাম আরবিতে, بصوتي بل بإيماني أنادي كل إخواني. মুসলমান সারা পৃথিবীর সবাইকে নিয়ে আমি এখনো তাহাজ্জুদ পড়ি, আল্লাহর কাছে কান্না করি সারা মুসলমানের জন্য। আপনারা মুসলমান হয়ে আরেক মুসলমানের সাহায্য করতে পারেন নাই? মরবেন না? মরবেন। আবু আম্মারের জন্য এখন সালাম দেন, আবু আম্মারকে শ্রদ্ধা করেন, ওকে ছাড়েন, ইসলামের পতাকা হাতে নেউক, খালেদ বিন ওয়ালিদের অনুসারী হোক। জয় হোক ইসলাম, আল্লাহু আকবার। Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onora fúni faijjó. Ó báiyain, aijjó sóiyi hotá hoiyá ókkol zinta asé. Alhamdulillah. Báibolla becá beci cúkuriya goillám, dilor bútottu cúkuriya goillám. Bangladecór hókumotóre kessú hotá hoiyé de yíanolla Bangladecór pablikore óite fúañti. Añárar uggúa hoillaré, Arkanor uggúa hoilla hín hoilé, fottí ezzon Ruáingar hoilla hín hoilé dóra za. Éilla uggúa Abu Ammar sábore ekkán musolman decór mazé gereftar goijjé hín hoilé, yían duniyar mazé mani luwa no za. Ekkán kaferor decór mazé goillé, yían ekkán sábabik. Kaferor decór mazé musolmanor mujahidore gereftar goijjé hín hoilé. Aziya uggúa añárar musolmanor lidar, uggúa tonzimor baccá, fura koum, 70 lak koumor baccá, ibáre zodi keénlla gereftar goijjé hín hoilé, Bangladecór pablik, kessú kessú pablik zodi bordac no óiye de. Hás gorí fottí ezzon Ruáinga ar murubbi ókkol onora e báibolla dua goríba, héndilla muúmikká zendilla añárar koumolla hotábattára hoói fare. Ar last ottór mazé ó hotágan onoráre hoiyúm de, duniya agagurar mazé zedún añár Ruáinga zati asó, onorá fottí ezzone añárar Abu Ammar sábolla dua goró, ze honó surotoré añárar Abu Ammar sábore behusúr hálas gorí faribá. Acá gorí de onorá aziya añár hotáttun kessú hotá buzí faijjó. Añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Añár murubbi ókkol, añár bái boin, zetará añár bidiyó bidiyó soó ar fúno, onoráre becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.